Drewno na placu, hit czy kit? No, jesteśmy na Śląsku, więc mówimy na placu, w ogrodzie czy w ogródku. Niektórzy mówią, że poukładane kawałki drewna, polana drewna na ogrodzie, kilka metrów sześciennych, to pięknie wygląda. Inni mówią, że to jest kit, kicz. Co Wy o tym myślicie? Napiszcie w komentarzu. Abstrahując już od aspektu wizualnego, w momencie, gdy ja patrzę na taką ścianę poukładanego drewna sezonowanego, to ja widzę tam niezależność energetyczną, wielki magazyn energii cieplnej. Także no i drewno, jak dla mnie osobiście, jest bardzo przyjemne w odbiorze wizualnym, więc ja uważam, że poukładanie sobie drewna powiedzmy na 3-4 lata to jest bardzo ładna ozdoba w ogrodzie, no a dodatkowo zapewni nam niezależność energetyczną na wypadek